¿Sabías que hay pueblos en Colombia que no saben que existes? En lo más recóndito del Amazonas colombiano, un misterio fascinante y enigmático se despliega en la inmensidad de la selva. Allí, en los rincones más ocultos y protegidos por vasta vegetación, viven tribus no contactadas que parecen haber quedado atrapadas en un tiempo antiguo, desconectadas del mundo moderno que avanza a pasos agigantados. Estos pueblos enigmáticos como los Nukak y los Cofán permanecen al margen de la civilización, en un perpetuo aislamiento voluntario. Su existencia desafía la lógica moderna como si el tiempo se hubiera detenido a su alrededor. Estas comunidades han elegido el silencio y el secreto como su refugio, preservando un modo de vida precolombino. Sin embargo, la amenaza constante de invasores, deforestación y enfermedades externas acecha, poniendo en peligro su forma habitual de vida. La presencia de estas tribus es un recordatorio viviente de lo que podría haber sido un enigma ancestral rodeado de mitos y leyendas, oculto en el corazón de la selva amazónica colombiana.